Toi ce masque. Aujourd'hui, je vais découvrir ce que tu caches. On dit qu'une femme ne peut ni te voir, ni te toucher. Regarde-moi faire. À quoi tu penses? Tu ne devrais pas faire ça! Ugochi soulève le masque, l'emmène dans sa chambre et le dépouille. Les villageois criaient dehors. Ugochi, c'est un tabou. Une femme ne doit pas toucher ni voir un masque. Ugochi ne répond pas. Tout ce qu'on entendait, c'était le cri du masque. Tout le monde a été choqué de voir la puissante Ugochi vaincue. Il l'emmène au sanctuaire du village, et l'attache là. Les villageois rentrent chez eux, laissant Ugochi liée à un arbre pour que les dieux la punissent. Ugochi reste assise, repensant à tout, regrettant son geste. Mais il est trop tard. Le sanctuaire est silencieux, trop silencieux. Seuls les insectes et le bruissement des feuilles remplissent l'air. L'arbre auquel elle est attachée est vieux, son écorce rugueuse contre son dos. Ses mains sont tendues au-dessus de sa tête. La corde serrait ses poignets. Pour la première fois de sa vie, Ugochi se sentait vraiment seule. Elle se souvient des avertissements de sa mère. Elle se souvient de la voix d'Obina lui disant de faire attention. Elle se souvient de ses rires moqueurs envers tous. Des larmes coulent sur ses joues, pas à cause de la corde, ni de la douleur, mais parce que son orgueil l'a menée ici. Quand le soleil commence à se coucher, les ombres s'allongent autour du sanctuaire. L'air devient froid. Ugochi lève la tête en entendant un bruit, des pas lents, lourds. Elle plisse les yeux, mais ne voit rien. Son cœur bat vite. Est-ce ainsi que les dieux punissent? Murmure-t-elle. Le vent souffle fort, secouant violemment les feuilles. Les cordes se tendent alors que l'arbre se balance. Ugochi pousse un cri. Puis elle entend une voix basse, grave, différente de toute voix humaine qu'elle ait jamais entendue. Pourquoi défies-tu ce que tu ne comprends pas? Ugochi est figée. Sa bouche s'ouvre, mais aucun mot ne sort. Elle essaie de tourner la tête, mais la corde la retient fermement. Je n'avais pas peur, dit-elle enfin d'une voix tremblante. La voix rit, un son qui fait vibrer le sol. La peur n'est pas la force. Le manque de respect n'est pas du courage. La poitrine d'Ugochi se soulève et s'abaisse rapidement. Je ne savais pas, pleure-t-elle. Je pensais que tout cela était mensonge. Les feuilles au-dessus d'elle commençaient à bouger toutes seules. Des silhouettes apparaissent et disparaissent entre les arbres. Masque, raffia, des yeux brillants faiblement dans l'obscurité. Ugochi hurle « Pardonne-moi, s'il te plaît !» Le sol sous elle est froid et humide. Soudain, une silhouette familière avance. C'est le masque, celui qu'elle avait traîné et humilié. Mais cette fois, il semble différent, plus grand, plus fort, entouré d'une force invisible. Ugochi le regarde, les yeux grands ouverts. « Toi !» murmure-t-elle. Le masque s'arrête devant elle. Lentement, il lève la main. Ugochi ferme les yeux, attendant la douleur. Mais à la place, elle ressent autre chose, une étrange lourdeur dans sa poitrine. Des souvenirs défilent dans son esprit. Son enfance, les sacrifices de ses parents, l'amour qu'elle a ignoré, sa force désormais inutile. Le masque parla à nouveau. Ta force était donnée pour protéger, pas pour te moquer. Les dieux t'ont observé. Le vent se calme. La nuit devient plus noire. Au loin dans le village, les chiens commençaient à aboyer de nouveau. Ugochi ouvre lentement les yeux. Des larmes mouilla son visage. « Que va-t-il m'arriver » demande-t-elle. Le masque ne répond pas. Il se tourne et s'enfonce dans l'ombre. Les cordes autour de ses poignets se desserrent légèrement, pas assez pour s'échapper, mais assez pour respirer. Le sanctuaire retombe dans le silence. Et quelque part dans l'obscurité, un tambour commence à battre doucement. Le lendemain matin, quand Ugochi se réveille, la corde est desserrée. Elle se lève, regarde autour d'elle. Il n'y a personne. Tout lui semble étrange, comme si elle n'avait jamais visité ce village avant. La folie d'Ugochi commence ce jour-là. Elle court dans le village en criant « Masque du village, viens m'opprimer !» Les villageois regardent. Certains avaient pitié, d'autres disent qu'elle l'a bien mérité. Sa mère pleure toute la journée, espérant que les dieux pardonnent à sa fille. Ugochi reste folle jusqu'à aujourd'hui. Parfois, on la voit sur la place du village criant contre des figures invisibles. D'autres fois, elle court dans la brousse, riant et pleurant en même temps. Quand vient le festival des masques, les femmes ferment leurs portes à clé. Mais Ugochi sort librement, déchirant ses vêtements, défiant le masque d'apparaître. Les enfants du village se cachent derrière leur mère. Quand ils la voient, les vieux secouent la tête et disent « L'orgueil l'a détruite. Mamanedi vieillit chaque jour. Ses larmes ne sèchent jamais. Papa Ogbuif marche courbé, chargé de honte et de chagrin. Et le sanctuaire reste silencieux. Les dieux ne parlaient plus jamais. La leçon, la force sans sagesse mène à la destruction. La tradition ignorée avec orgueil transforme le courage en regret.